Rio de Janeiro to jedno z najbardziej rozpoznawalnych miast na świecie. Miejsce, gdzie potęga natury spotyka się z niezwykłą energią wielkiej metropolii. Z lotu helikoptera widać doskonale, jak miasto rozciąga się pomiędzy górami, tropikalną dżunglą i błękitnym Atlantykiem. To tutaj znajdują się jedne z najsłynniejszych plaż świata – Copacabana i Ipanema, a nad miastem góruje monumentalny posąg Chrystusa Odkupiciela na szczycie góry Corcovado. Z góry Rio wygląda jak ogromna mozaika zielonych wzgórz, zatok i tętniących życiem dzielnic. Rio de Janeiro słynie także z niezwykłej atmosfery, muzyki samby i jednego z największych karnawałów na świecie. To miasto pełne kontrastów, które z każdej perspektywy, a szczególnie z powietrza, potrafi zachwycić swoim pięknem i energią.
No to jeszcze dopowiem. Sam lot helikopterem to rewelacja, widoki z góry zapierają dech. Jak możecie, to wybierzcie się. To niesamowicie klimatyczne miejsce. Widok Rio pozostanie z wami do końca życia. A ilha pequena, mas o sonho impossível sonha. Quem é que não tem um maluco no céu e o Quixote no seu força? A ilha pequena, mas o sonho impossível sonha. Quem é que não tem um maluco no céu e o Quixote no seu força? Onde se voltou? Voltou a ilha, guerreiro, povo de alegria. Essa fria, papineiro sonhador, cavaleiro sonhador. Meu mundo é de magia, sou cavaleiro no ocidente. Eu me escondi em sua infância, seu doce é meu amor. Eu sou o Quixote dela, o gigante moinho, me viu deu no pé, o povo fica correndo. Esse feitiço tem castanhola, a bateria hoje vem de cola. O gigante moinho me viu deu no pé, o povo fica correndo. Esse feitiço tem castanhola, a bateria hoje vem de cola. Vestia a fantasia, fui a louca, vence, banana de banho, fiz uma bacia, eu elo de fora, eu vivo se prefiro pela história. Enfim, foi nascido pelo branca lua, porque a casa ali esquecer das aventuras, o tempo ficou. Zapraszam na kanał YouTube. Aleksandro Sawy. Correndo.